Цӕгат Ирыстоны кусы проект астӕуккаг ӕмӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ къуыри иу хатт кӕй фӕрцы райсынц сӕрмагонд ахуыртӕ уӕлдӕр ахуырады уагдӕтты. Ахӕм ахуырадон гӕнӕнтӕ фӕзынд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ахӕм гӕнӕнты руаджы студенттӕн ӕнцондӕр уыдзӕн сӕ фидӕны дӕсныйад равзарын. Дӕсныйад ӕвдисӕн радон ахуыртӕ ацыдысты хӕххон-металлургон институты бындурыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Как из этой руды извлечь золото и серебро? Так же? Да. Ацы хатт иртӕстыты лабораторийы уыдысты Михайловскӕйы скъолайы ӕвдӕм къласы ахуырдзаутӕ. Профилы агъоммӕ къласӕн ӕвдисынц хӕххон-металлургон институты ӕртыккӕгӕм курсы студенттӕ ныридӕгӕн цӕуыл кусынц, уый. Если посмотрите, какая температура у печи? 390. Не 300. 3990. Не 3000. 899. Вот. Сӕрмагонд пьесӕ мигӕнӕны тайын кӕнынц згъӕртӕ. Ацы хъуыддаджы ахсджиаг у йӕ уӕзимӕ ма фӕрӕдийын. Зды ӕмӕ уӕлӕмхасӕн элемент бура сӕмхӕццӕ кӕнынц гыццыл мигӕнӕны, хуыйны щербер. Мы с ними провели плавку, шерберную купиляционную, в процессе чего они узнали, как плавится руда. В дальнейшем мы получаем верблиз, расплав свинца. Также у нас маленький наш будущий абитуриент отковал его, сделал кубик свинца, мы поставили на купиляцию, и в процессе купиляции мы уже получили сплав доры. Зынаргъ згъӕртӕн сӕ ӕрдзон конд фенӕн ис цымыдисаг дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты фӕлгӕты. Цӕвиттон, уый у инженерон куысты программӕйы сӕйраг хай. Ам архайынц сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист згъӕрты тайынгӕнинӕгтимӕ. Для чего нужны автоматические выключатели? Они должны быть, первое, правильно выбраны для того, чтобы защищать от токов короткого замыкания. Ам та физикон-математикон лицейы студенттӕ ахуыр кӕнынц хӕдзарыл электрон тыхы телтӕ апарахат кӕныныл. Скъоладзаутӕ сты хӕххон-металлургон институты бындурыл цы инженерон кълӕстӕ ис, уыдон ахуырдзаутӕ. Ис дзы сӕрмагонд лаборатори дӕр. Скъоладзаутӕ сты 49-ӕй. Лекцитӕй уӕлдай ма сын саразынц экскурситӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, уый та сын дзырдӕн ӕххуыс у ацы зын куысты лыстӕг хъуыддӕгтӕ бамбарынӕн. Абон махӕн сыбырт кодтам скъоладзаутты, мах ӕмӕ нӕ ахуыргӕнӕг цӕмӕй бацамонӕм сын сӕ хӕдзӕртты электросистемӕ куыд кусы, уый. Мӕн фӕнды сахуыр кӕнын ацы сферӕйы кусӕгыл. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы институт хауы нӕ Уӕрӕсейы хуыздӕр институттӕм. Ацы ахуыр куы фӕуон, уӕд мӕ фӕнды электростанцийы кусӕгӕй свӕййын. Программа инженерных классов профильных, то есть рассчитана на 2 года, то есть они у нас будут учиться в течение 2 лет. Предпрофильных классов программа рассчитана на 3 года, седьмой, восьмой, девятый класс. Дальше посмотрим, как они адаптируются, какое направление выберут и захотят ли они вообще дальше учиться в инженерных классах. Ацы мадзӕлттӕ стыр ӕххуыс сты куыд дӕсныйад равзарынӕн, афтӕ ма инженерон дӕсныйӕдты кад уӕлдӕр сисынӕн. Хӕххон-металлургон институты инженерон кълӕстӕ ис фаронӕй нырмӕ. Ацы аз та се ргом аздӕхтой дӕсныйад райсыны агъоммӕ хицӕттӕ кӕнынмӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ.